Kana kuma kule foroodiŋo buka joŋo kajafi noo la, fo i maŋ a loŋ ko Ala be a fee. Ɲoo dugudugu, ɲoo tiɲaa, bii moo buka tooɲaa fo. Ali kana sabu kula Alamaa la jondiŋo nakari feŋ na, fo ali maŋ a loŋ ko Ala be a fee. Bari a ko i ye wuluu konoto, i ye a kunuu. Anduŋ Ala ko ali kunuuroo ke. Muŋ ne ye a saabu niŋ a ko ali kunuuroo ke, ite te a je noo la ko niŋ Ala ko ali kunuuroo ke, woto niŋ n maŋ kunuuroo ke, muŋ ne be ke la result ti? It's easy. Ala ko ali kunuuroo ke. Hani a maŋ a fo niŋ ali maŋ kunuuroo ke, ɲiŋ ne be ke la. Niŋ a ko ali kunuuroo ke, ite be a understand le. A ye opposite le fo, ali kunuuroo ke. So a maŋ jari a fo ko niŋ i maŋ i diŋo kuluu ɲiŋ be ke la teŋ ne. A kuluu, i si a je a ke teŋ. A maŋ wo fo de, a ko ali kunuuroo ke. A ye kunuuroo ke. Wo kunuuroo le ɲanta ke la. I kana a fo moolu ye ko, haa, futuwo ka diŋolu barakandi, futuwo ka diŋolu barakandi. Haa? Futuwo ka diŋolu barakandi. Hani ɲiŋ saloo n ka miŋ ke teŋ de. N ka n na saloo ke, muŋ na hani saayiŋ n ŋaniyolu be sunkandiŋ. Haa. N be live Facebook right now. N be live Facebook. N ka saloo le ke. N ŋaniyolu be sunkandiŋ. Saloo ye muŋ ne faliŋ n na daajikoolu to Gambia? A beteyaata le ŋa taa kaburoo kono. A beteyaata le pour ka Ala suuteyaa la. N ka a ke Ala le ye, bari n be Ala batoo la. N ka sali ko bisoo, n ŋaniyolu tolita wo le ɲaama. Woto saloo ye muŋ ne ke moofiŋ kundaa ye? Ali ka ɲoo ɲininkaa, saloo ye muŋ ne ke ntolu ye? A beteyaata le ŋa sali. Because junuboo miŋ be n bulu a siyaata. Ŋa miŋ dookuu a siyaata. I baamaa ye miŋ dookuu a siyaata. N baamaa ye miŋ dookuu a siyaata. I faamaa ye miŋ dookuu a siyaata. N faamaa ye miŋ dookuu a siyaata. Moofiŋ kundaa ye miŋ dookuu ŋaniya sunkaŋo to a siyaata. No matter how good you are, i mu evil ti moo doo la life kono. Yes. N na alifaalu si beteyaa ɲaa ɲaa, i mu ɲoo la evil ti ɲoo doo ye. So, tuma la miŋ na moofiŋ kundaa, n ka sali, n ka sali, n na haajoolu buka jaara, n be sali la le de, because ŋa miŋ dookuu, ŋa miŋ ke jaŋ, a jawumaa a siyaata baake. Fo n si sali. Ali ŋa sali. Ali ŋa sali. N ɲanta sali la le. N be sali kaŋ. N daajikoolu be sunkandiŋ. Saloo maŋ n daajikoolu dadaa noo, i ko n diŋolu. Ŋa wolu bula wo ɲaama. Futuwo le be a dadaa la. My sister, i keemaa niŋ a maŋ baraka, a fucking bula. I keemaa niŋ a maŋ baraka, a bula. I la parentsolu, i la ɲiŋ bitaŋolu, niŋ i ye a loŋ any day ko i keemaa niŋ ɲinnu be kuu kiliŋ ne, bo jee. Nte le ŋa ɲiŋ fo i ye, bo jee. Niŋ i maŋ bo jee, i siŋo be samatoo miŋ kaŋ, a ye detoo miŋ ke, ite le wo loŋ. Bitaŋ jawolu le be jee. Kewo maŋ ite la value je. Kewo maŋ lafi i la. A ye musu kutoo miŋ futuu, a ye wo samba naŋ, a ye wo le fonku saayiŋ, a ye ite dump. I niŋ a ye diŋo le soto, wo la niŋ a ye i dump. Woto a ye ite loŋ ne tumoo miŋ na, a ye a loŋ ko jawo ke n fasiita i la kuwo la, a ye i bula le ka musoo doo naati. A ye family convince pour que wo musoo ɲiŋ accept naŋ, ite be duuma jee, ite be suffer kaŋ. Saayiŋ moo buka campaign ke, moo buka carte fayi i ye, ite maŋ party member soto saayiŋ, you are alone there. Bitaŋ jawoo niŋ i niŋ wolu benta i maŋ a enjoy, finti jee. Kewolu be jee le minnu ye a loŋ ko life be kuuliŋ ne. Futa wolu ka wolu ye futuu. Bari wo fanaŋ life kuuliŋolu sotoo be koleyaariŋ ne saayiŋ. Kewo, kana a la bunjaŋ baa je de. Kana a la motoo je de. I batu foloo de, i ka taa i faŋ samba daameŋ to. Anduŋ a siyaata musu kundaa baake. Minnu ye a loŋ ko i maŋ ke virginolu ti, i ye kewolu loŋ ne. Wolu le ka taa i la life waafi in a cheap price. Dankore ki be tubaabu dii la fo ka n futuu le. Okay, no problem. N na sila ɲaatonkoolu felenti. Woto ali tara telefonoo kono kacaa la ka jeene kumoo fo, ali be ɲiŋ telephone sex bee la. Luŋ wo luŋ telephone sex, luŋ wo luŋ telephone sex. I ye a jiike le ko futuwo ite be happy la jee le. But fo futuwo siti. Fo niŋ i ye i faŋ sutura, because ntolu faŋo niŋ n tuloo diyaata baake, n be maakaŋo moyi la jee. Futuwo be siti within 3 months, n be maakaŋo moyi la. Yes. Futuwo be siti, n be maakaŋo moyi la. Doolu futuuta le, a maŋ mee. My sister, doolu be n jiibee kaŋ jee, futuuta, a maŋ mee. 6 months a maŋ a baŋ faŋ. Doolu 1 year a maŋ a baŋ. Gambian kewo 3 months a ka faliŋ. Yes. A futuuti jaŋ, i be miŋ konti la, i ye a fo ko haa n keemaa, a maŋ faliŋ within 3 months. Doolu faŋolu faŋ, niŋ i tambita 3 months, 6 months wo buka maa, i buka i kibaaroolu moyi. Pour a ye faliŋ a sooneyaata. A ka i futuu le, a ye sindi, a ye futuu juloo bula i kaŋo daa. A ye i bula paakiriŋ. Gambia na musoolu minnu be jee, ali i ɲininkaa na futuwolu kono be ɲaadii le. Na musoolu be suffer kaŋ ne Gambia at this point in time. Ntolu minnu ŋa i futuu faŋ, i buka n soto telefonoo to a ɲaama. Ŋa n daa kuntu doolu la, ŋa doolu sink. Yeah. Ŋa doolu sink. So, i ye keekuu baake ntolu la kuwo to. Yes. Kewolu be jaŋ ne i be jeenoo la, niŋ i ka beŋ tenteŋ ne i be jeenoo la saatee le kono dulaalu to. I la musoolu be Gambia be suffer kaŋ jee. Yes. Musoolu faŋolu minnu be Gambia, niŋ i keemaalu be jee, ali i ɲininkaa, i la futuwo be ɲaadii, i be suffer kaŋ ne. Yes. So jaŋ pour i ye Gambian kewo soto barakariŋo, koleyaa le mu wo ti. N maŋ a fo a te keeriŋ de, a be keeriŋ ne de. Bari ɲiŋ jamaanoo, i buka a feeyandi ko, doolu be jee le a beteyaata, doolu maŋ beteyaa. No, n tambita wo stage o la le, a bee corrupt. I ye dantantu jee. A bee corrupt, i ye dantantu jee. I ye moo wo moo je a ka a faŋ sexyndi, wo le faŋo halakita a bee ti. I ye moo wo moo je a ka a faŋ handsomeundi, wo le halakita a bee ti. I be busyriŋ social media ka number collect, number collect. I be number collect la doroŋ. Musoolu be i bulu. I be number collect la doroŋ. I be i la musoolu la kuwo le jindi la, i be doolu jamfaa la, i be doolu naati la. Haa? Waati doo i ye family jiibee niŋ i fasita, musoo be jee. Bari hadamadiŋo ka tiɲaa le, no matter how good you are, when you stay long, you'll be spoiled. Comme Lumumba ɲolu ka miŋ fo. I beteyaata ɲaa-wo-ɲaa, niŋ i meeta jee rek i be tiɲaa la le. Musoo doolu bi jee i be siiriŋ futuu kundaa le. Waati doo seetaanoo ka naa le, aniŋ dookoomaa fuloolu minnu ye a loŋ ko i bota kono kiliŋ, wolu ka problemoo soto waatoo doolu. Aniŋ wo problemoo, wo ka wolu wati le. Bari a maŋ dulaa kiliŋ ne wati. Moo miŋ naata a niŋ ntolu maŋ wuluu, niŋ wo be ntolu kono, niŋ n niŋ a takita ɲoo la a ka garaawu le. So musoo miŋ ye a loŋ ko a be futuwo lawandi koridaa kono, a niŋ brothersolu doolu takita ɲoo la, sistersolu doolu takita ɲoo la, waatoo doolu jina ɲimmaa le maŋ tara jee. I taki mulunta ɲoo la, wo taki muluŋo ɲoo la, wo keta big problem ti family kono jee. Saayiŋ i lafita ka wo musoo bayi ka wo fintindi, ka taa ka musu doo samba naŋ koteke. I ka kewo doolu je le, i la jamfaa be i to le. So family, i lafita ɲiŋ musoo bula le. I ye family reaction o jiibee. I niŋ family bulata kuu kiliŋ. Kewo be tubaabu doo, a niŋ family ye jamfaa siti ɲiŋ musoo kamma, i lafita ka a bula pour ka doo naati. Hani i maŋ a bula faŋ, i be musoo doo samba kaŋ naŋ. So family be musoo doo samba kaŋ naŋ, kewo ye a duŋ family bulu, family ye a muta kewo fee, i be sawaririŋ wo kuwo la pour ka musoo ɲiŋ samba naŋ. Wo musu doo miŋ be siiriŋ jee foloo ɲiŋ, wo ye a understand komi. Yoo, a maŋ jari ŋa react. But family faŋo, ŋa a je le ko i be kontaani wo musoo doo la naa la, you know. I be kontaani le. Of course. Niŋ family be snake daajikoo samba kaŋ naŋ, you can feel it. Musu jamaa ɲaa ka a je le tenteŋ paw kenoo to. Snake daajikoo. Ŋa a loŋ na ɲiŋ number miŋ be n na page to bii. Kee jamaa be n call la naŋ ne ka n text with fake number. Ka a tandi n na ko miŋ ko itolu ka tara siiriŋ jee, a be nonsense diyaamoo la. Ate kunne to. Yes, i ka wo le ke, i ka n na number collect n na page to jee ne, i ka n inbox naŋ. Ŋa bo jee ŋa taa musoolu kaŋ minnu be futuuriŋ Gambia. I keemaalu bi jaŋ. I keemaalu ye call one day rek ka a fo ko, haa, niŋ i ye dulaa doo je, i ye taa wo to. You know, nte daal, you know, nte maŋ n na waati kalamuta, you know. A lafita i ye jamfaa la broad daylight. Yes. Tili kuntee, i ye musoo doolu jamfaa le paw kenoo to. I ye kuu ke wolu la. I ye wolu jusoo kono busu le, i ye kookiloolu wafu i konoolu kono, i ye paak. Ka a tandi ko koloŋ kenseŋo taa. Wo be ɲaadii le? Kewo be jaŋ ne, a ye musoo jiibee internet, a ye a futuu. Ali ka bula ɲiŋ internet futuwolu kono. Minnu bulata ɲiŋ internet futuwolu kono, i maŋ i keemaalu je foloo. I be suffocation o miŋ to. I dammaa le be wo so enjoy la jee. Ŋa ɲiŋ fo ali ye le. Ŋa ɲiŋ fo ali ye le. Ka kewo je internet because of a ye i paree la couple pes. A ye ite safee dulaa, a ko ate lafita ka ite futuu le, a be naa la le. Sulakankoolu ye wo siloo ɲiŋ taama. Kabiriŋ ɲaatonkoolu ye wo siloo ɲiŋ taama tumoo miŋ na, i taata ite futuu, i ye ite sindi wo ɲaama, i be siiriŋ jee ko ite ka wo kewo batu le. Futuwo doolu banta. Telefunoo le ye a baŋ. Ali ɲiŋ telefuni kaccaalu stop. Ali be ɲiŋ telefuni kaccaalu la suutoo. Ite, futuwo doolu la baŋo faŋo keta ɲaa. Bari janniŋ n bi taa wo to foloo, n batu. Musoo doolu be jee, wolu siita le sanji 500. Keemaa be Europe. I ye a je le niŋ kewo be musoo jamfaa la, anduŋ a la musoo be Afrika. Bata ŋa ɲiŋ dulaa fo i ye a understand, wo le be jee. Niŋ kewo be jaŋ a ye i futuu, internetoo tooyaa la a nene maŋ naa. Niŋ a la communicationoo talaata, i si a loŋ ko moo doo le be a bala, wo to a ye moo doo le soto Gambia jee to, ate la jeeroo to, miŋ ɲiiɲaata ite ti, a sexyta ite ti, wo to a ye moo doo le soto tubaabuduu jee a lafita miŋ futuu la, wo to a maŋ i koyi moo doo le ma, ko musoo doo be a bulu, anduŋ wo be pareeriŋ ka futuu a ye le, so a lafita ite bula la, wo kana ite tara jee. Do you understand? I maŋ understand? Musoo doolu be jee, kewolu ye i futuu internetoo le kono. Internetoo le keta sababoo ti ka i futuu. Musoo doolu be jee, i naata Gambia le ye i meet, ye i futuu, ye i sindi, kewo murunta naŋ. Bari a jamaa baa ka ke muŋ ne ti, internet life. I niŋ kewo be social media, a ye i futuu, a ye i sindi jee, a taata a ye i visit, a murunta naŋ, woto a ye i futuu internetoo le kono, a be jee i niŋ a maŋ ɲoo je foloo. Niŋ i niŋ wo kewo la communicationoo be beteyaariŋ nuŋ janniŋ a ka i futuu. Futuwo sitita, ali taata ɲaato, potoo mamanta jiyo kono. Communicationoo talaata, saayiŋ i buka a soto noo ko nuŋ to time wo niŋ a be i ɲininkaŋ. I ɲanta a loŋ na le ko wo kewo ye sunkutoo doo le soto a bala jaŋ, a niŋ miŋ ka rimba papaalu ke, wo to a ye musoo doo le soto, a lafita wo le meet la, a la feeling transferta wo le kaŋ. Wo to a be musoo doo le chase kaŋ, bari wo maŋ lafi musu fula kuwo la. A maŋ soŋ i koyi la wo ye. A ye ite la kuwo nundu wo la ko musu te ate bulu. So a be ite bula kaŋ ne pour wo kana naa i tara jee. Wo to a ka a tandi wo la ko a nene futuuta le nuŋ. Wo a tara futuwo be jee le at this point in time. Wo to a ye musoo doo le je internet miŋ lookuuta ite ti, wo to ate la jeeroo to, wo le sexyta ite ti. Wo musoo ɲiŋ wo be Gambia jee le to. A la too le fututa le puru ka ite bondi. But komiŋ ate la karoo la, ate daa ye a duŋ ne, ate korontota le. So a ka ite je le komiŋ n korontota ite la le. So a lafita i bondi la. Wo le ye a sabu musoo doolu ka i call le, ka a tandi ko, listen, nte maŋ lafi ka i la junuboo soto baake noo. Haa, i ye a loŋ futuwo fanaŋ ka tooɲaa le, n maŋ lafi i la junuboo soto, nte be tubaabuduu jaŋ, n maŋ naa waati loŋ foloo. So niŋ i ye dulaa doo je, maybe setan, nte si yamfa i ma noo. Tooɲaa n lafita i la naŋ, bari n lafita le puru ka i bula. Niŋ i ka a ko noo n be sii la le ŋa i batu, feere te jee, a téléphone ka a puusu, a ka a puusu muŋ ne ke? Because a maŋ lafi wo doŋ, wo ye kana a ma. A lafita wo futuu la, wo ye opportunity yele a ye. Bari a la jeeroo to ko wo doŋ, niŋ n maŋ n na time taa, musoo mu marchandise le ti, kewo doo le bi naa a kamma la. Wo ye a tara a kuŋo fucking kono, wo jamfaa le, wo bee tabi. Niŋ wo nteŋ kee doo le bi naa wo kamma la, a lafita ite bula la. Ka joŋo tiɲaa ate kunne to, Ala faŋo ye miŋ sutura ate kunne to. Ala ɲamoo te kunne to, niŋ i ye kuu fo a mu Ala si a kiitiyo teyi. Saayiŋ Ala buka i batu fayida kaŋ, niŋ i ye kuu baara ite le ka a kiitiyo taama. A loŋ ko Ala buka kiitiyo nakari, ite joŋo le si a la baaroo